和你一样。Саған ұқсаймын.和你一样，主演快意人生。这场不服输的游戏，占领你的主页推送。我天生就是焦点。Саған ұқсаймын. Мен де сен сияқты жастардың алып күшіне сенемін. Өйткені мен жарқын болашақтың бастауымын. Мен әлемді өзгерте аламын. Қиындықтан қорықпай, жұмыс жасауға әрқашан дайынмын. Оу, ештеңе етпейді. Қайтсем де жасайтын боламын. Дәл өзіңдей, өзіме деген сенімділіктің алып күшін әлемге сыйлауға дайынмын. Абай атамыздың өмір мұхит уақыт соққан жел дегені бар емес пе? Мен сол жел сияқты толқындарды ұстап алға қарай итеремін. Саған ұқсаймын. Жастардың үмітін ақтайық. Аяқ алысын заманына сай болсын.